Koj puas xav yog ib tug neeg uas nrov thiab yog ib tug neeg koj ua tau qee yam uas lwm tus ua tsis tau? Yog tias koj xav yog ib tug neeg zoo li ntawd no ces txhob maj mus mloog kuv hais tso. Xib hwb Pov Lauj los yog Cas Paulus nws tau hais ib lo lus hais tias, peb yuav tsis muaj peev xwm txwv kom noog tsis txhob ya hla saum peb taub hau, tiam sis peb muaj peev xwm txwv kom noog tsis txhob los ua zes saum peb taub hau. Lo lus no nws txhais hais tias peb yuav mus quav ntsej lwm tus txoj kev xav, peb yuav mus quav ntsej lwm tus tej lus hais. Peb tsis txhob quav ntsej lawv tej lus hais, kom nej nkag siab li ntawd. Peb yuav tsum los quav ntsej peb tus kheej xwb. Yog hnub no peb twb xav los ua ib qho video, peb xav los ua tso ib qho dab tsi rau hauv Facebook los yog hauv TikTok, tiam sis peb txaj muag li txaj muag, peb xav hais tias nyob tsam lwm tus xav li cas rau peb, tsam lawv xav li cas rau peb es peb yuav txaj muag, peb yuav tsis kam los ua. Yog peb xav li ntawd ces peb tab tom cia noog los ua zes saum peb taub hau. Nws piv li ntawd kom nej nkag siab li ntawd. Peb yuav tsum txhob quav ntsej txog lwm tus txoj kev xav. Yog peb twb ntseeg thiab peb twb cia siab tias yam ntawd yog yam zoo lawm, peb yuav tsum ua mus xwb. Cov neeg txawj ntse muaj ib lo lus hais tias, hauv ntiaj teb no, yog koj muaj peb yam no nrog koj, koj yuav tsis yog ib tug neeg uas tham mab das nyob rau hauv ntiaj teb no. Yam thib ib ntawd yog kev xav, kev xav los yog tias qhom khij. Yog tias koj muaj kev xav lawm ces yam thib ob kev ntseeg, koj yuav tsum ntseeg thiab. Yam thib peb kev nqis tes ua. Yog hais tias koj xav, koj xav tau lawm koj ntseeg, koj ntseeg koj nqis tes ua, koj yuav yog ib tug neeg uas tsis tham mab das hauv ntiaj teb no. Tiam sis yog koj xav tau, koj txaj txaj muag, koj ua ab nyob tsam lwm tus hais kuv, nyob tsam lwm tus xav li cas rau kuv, ces koj yuav yog ib tug neeg uas nrov tsis tau. Nco qab ntsoov hais tias ua yam yus nyiam thiab nyiam yam yus ua, tsis txhob mus quav ntsej txog lwm tus tias lawv yuav xav li cas rau yus, tiam sis yus yuav tsum ua yam uas yus txaus siab thiab kaj siab tshaj plaws, ua yam uas yus pom tias zoo. Qhov ntawd lawv tsis nkag siab yus lawv thiaj hais xwb. Yog thaum yus ua paj xauv phoo xam leb los yog zoo lawm, thaum ntawd lawv yeej yuav los qhuas yus tom qab. Tsis nco qab lawm tshuav ib yam ntxiv thiab no. Tshuaj kho cov neeg mob taw vwm, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob tav npis los yog tias mob siab, muaj ntau yam kawg nkaus na, yog ib co tshuaj ntsuab tsim los ntawm Xab Lab Amelikas thiab muaj xa rau txhua lub teb chaws na, ntawm kuv no na. Yog hais tias leej twg xav tau ces kuv muaj xa rau txhua txhua lub teb chaws na, muaj ntawm ntawd os, yog tib si os, tsim tawm los ntawm 280 yam tshuaj na. Ua tsaug rau nej sawv daws.